Di sebuah kampung terpencil, hiduplah seorang janda tua bernama Mbok Sirni yang kesepian dan mengimpikan seorang anak. Suatu hari, ketika sedang berdoa di hutan, muncullah seekor raksasa hijau yang menakutkan. Buto Ijo. Raksasa itu bersetuju untuk mengurniakan seorang anak kepada Mbok Sirni, dengan syarat anak itu harus diserahkan kembali kepadanya apabila sudah dewasa. Buto Ijo kemudian memberikan sebutir biji timun ajaib. Mbok Sirni menanam biji itu dengan penuh harapan. Tidak lama kemudian, sebatang pokok timun tumbuh dan menghasilkan sebiji buah timun berwarna keemasan yang sangat besar. Apabila buah itu dibelah, Mbok Sirni terkejut apabila mendapati seorang bayi perempuan yang sangat komel di dalamnya. Bayi itu dinamakan Timun Mas. Timun Mas membesar menjadi seorang gadis yang bukan sahaja cantik jelita, tetapi juga baik hati dan rajin. Mbok Sirni amat menyayanginya dan melupakan janjinya kepada Buto Ijo. Namun, apabila Timun Mas genap berusia 17 tahun, raksasa itu datang untuk menuntut janji. Mbok Sirni berasa sangat takut dan sedih. Dia tidak sanggup berpisah dengan anak kesayangannya. Dengan perasaan cemas, dia meminta Buto Ijo untuk datang semula 2 tahun lagi dengan alasan Timun Mas masih terlalu muda. Raksasa itu bersetuju dan beredar, meninggalkan Mbok Sirni dengan perasaan lega yang sementara. 2 tahun berlalu dengan pantas, mengetahui Buto Ijo akan kembali, Mbok Sirni pergi bertemu seorang pertapa sakti untuk meminta pertolongan. Pertapa itu memberikannya 4 bungkusan kecil berisi biji timun, jarum, garam, dan pes udang. Apabila Buto Ijo tiba, Mbok Sirni menyuruh Timun Mas melarikan diri melalui pintu belakang, sambil membawa bungkusan-bungkusan ajaib itu. Apabila raksasa itu menyadari Timun Mas telah melarikan diri, dia menjadi sangat marah dan mula mengejar. Apabila Buto Ijo hampir mendekat, Timun Mas melemparkan bungkusan pertama yang berisi biji timun. Secara ajaib, biji itu tumbuh menjadi ladang timun yang subur dan melilit kaki raksasa itu. Tetapi Buto Ijo berjaya melepaskan diri. Timun Mas kemudian melemparkan bungkusan kedua berisi jarum, yang serta-merta berubah menjadi hutan buluh yang tajam. Walaupun badannya luka-luka, Buto Ijo terus merempuh hutan itu. Bungkusan ketiga yang berisi garam dilemparkan dan bertukar menjadi lautan luas yang dalam, memaksa Buto Ijo untuk berenang. Akhirnya, dengan sisa tenaga yang ada, Timun Mas melemparkan bungkusan terakhir yang berisi pes udang. Kawasan itu serta-merta berubah menjadi lautan lumpur yang mendidih dan melekit. Buto Ijo yang kepenatan tidak dapat melepaskan diri lalu tenggelam dan ditelan oleh lumpur panas itu. Dengan hilangnya ancaman raksasa itu, Timun Mas dapat kembali ke pangkuan ibunya. Mereka hidup bahagia dan aman selamanya, tanpa perlu risau akan janji lama yang menghantui mereka.